Nwng kaham hamya siwi tongo, haini bagwi ni o video no naiwi tongo. So, o video no nai tongmani bagwi belai ni hambai, hwnkhe chwng jora kisa ni bisingo no kwbangma swrwng laimani chwng try khailainai. So, chini topic o chwng chenglai sinai. Nwng tini o twma khai khe bo nini career kaham wngnai, nwng siwi no tongo. Phiya kaisa no khao uansukmung tongo, o samungno ang khaiwi mannai de, ang success mannai de, ang khaimaya wngkhe le? Omo hai kheno uansukmung khao phaio. Bo jotoni oro phaio, nini oro, chwng jotoni oro no omo hai uansukmung phaio, omo hai negative uansukmung rok. Hwnkhe o jaga o nainai le chwng positivity khe bo chwng uansugwi naimao. Chwng o samungno khaiya wngkha hwnkhe chini life o chwng katok se ma thangnai. Samung khaio, chao, thuo, hakhe se pura jindagi laiwi ma thangnai. Omo hai khe to chwng boring life khe to chwng thangni muchuk ya. Chini life o chwng enjoy se khai thangni muchugo. Phiya o samungno khaiya hwnkhe hakhe se pura jindagi thangma painai. Bahai khe bo chwng uansugwi mano. Hai phano chini oro bahai khe uansukmung phaiya. Negativity se phaio, positivity uansukmung phaimaya wngo. Tani bagwi taboni no no answer nailainai. Tani hwnkhe no chini thani o faith kwrwi, trust kwrwi. Khoroksa swkno, sak sakno, ba mungsa swkrokno trust kwrwi. Trust kwrwini bagwino omo hai uansukmung phaio. Nini thani o faith tong hwnkhe impossible no si possible khaiwi mano. O books no naiwi naidi. Nukha na, bwswk kaham khe oro jaga swijak. Khe o books no nwng porewani belai no nangsogwi tongo. Khe o books no nwng porewani bagwi, nwng purchase khaini bagwi ang tola o link rwjak tongo, o books no nwng oro thangwi bono nwng purchase khaiwi nawi o books no porewani nangsogwi se tongo. Chwng sak sakno puila swkango believe khaiyani bagwi. So, tabuk chini oro jagao tani faith phaiya. Bono naikha hwnkhe no chini thani o experience nango. Jephru nini thani o experience phainai, aphuru no trust bo build wng phainai, aphuru no faith bo phainai. Hwnkhe tabuk experience phai bole bakhe phainai, bono tabuk naiwi nailainai, example bai kheno. Tabuk romkha nwng khoroksa officer phai tongo, bono nwng kaisa mui songwi ma charo sinai. Hwnkhe nwng saka se nwng khoroksa bai sajakla, belai no chini officer no mui kothok khe songwi charo di hinwi nwng sajakla. Bo se twma wngkha, nwng waisa phano se mui se songya kho. Hwnkhe aphuru ni bo nini thani o bomo hai uansukmung phainai. Automatic ni phainai ya de, chini thani o mui thoya de wng painai ta, mui thoya hwnkhe sir bai twma hwnjaknai ta, bahai wngnai ta. Podre por chini thani o uansukmung phainai ya de. Khe aphuru uansukwi nai de, nwng experience khaijak, nwng bar bar bono song tongo hwnkhe nini thani o bahai wngnai. Confidence phainai aphuru khe no, yes, sir no ang kaham khe songwi charwnai, kothok khe songwi charwi rohornai. Hai se phai paio, confidence phai paio. Khe tamo experience phaima bai no hani bahai confidence build wng phaikha, bahai trust build wng phaikha. Hani bagwi no twma nang tong, experience nang tongo. Tini hayo nwng omo hai video nangmani no, entertainment no nwng naiwi knowledge nawi tongo. Phiya o faith bo phaimaya wngwi tongo. Knowledge nai tong phano. Twmani bagwi experience khaiyani bagwi. Khe twma ta khaini nang tong nwng. Most important start khaini nang tong ha experience nawani bagwi. Swrwng to tong ha already no, tabuk bono apply khaini nang tong ha. Khe nwng apply khaina khe uansugwi naidi. Nwng career je kaham hi nwng aswk khaimani khaimaya hi nwng uansugwi tongmani se nwng khaima o. Sak sao se believe khainai. Kebo nono sani nangya, nwng sak sak se self se nwng motivate wngnai painai aphuru hwnkhe no. Tamo to chwng video naio, books porio khe chwng motivate wng tongo. Aphuru khe sak sak se motivate wng phaisinai. Buino se aphuru khe no samanai ha, nwng khaima o hi. Omo hai khe nini thani o phai thangnai. Hani bagwi o manwi no nwng Tabuk sak sago nini career no twiwi nangjago de nangjakya? Nango, nangkhe swngwi se gothokliya. Khe nwng nangwi se tongo. Tabuk just start khaini, experience khayoni. Hakhe swrwngmani. Click khai sidi, tei change sidi. Khe o books no nwng purchase khaiwi poriwi naidi. Belai no kaham, belai no help mana. Hwnkhe aswk kheno hambai, malai lainai next video o. Tei nwng mankha hwnkhe no tola o ani phone number rwjak tongo, link tei rwjak tongo, oro jaga o nwng click khaiwi nwng personally contact wngwi mao, kwrwngwi mao, hakhe bo swrwng lai mao. Bye bye.